Tahu nggak sekolah yang paling bagus di dunia ini apa? Sekolah penderitaan. Aduh. Jadi seseorang itu akan bisa bicara menggunakan hati kalau misalnya dia melewati banyak hal. Karena empati itu nggak bisa diajarkan. Empati itu mesti dia mengalami sesuatu. Itu kata yang diucapkan sama ya, tapi akan beda yang menggunakan hati atau tidak. Kalau menggunakan hati, dia akan bisa menyentuh hati orang yang mendengarkan kan.